Anmi sa po niya tungon yan may kasabay na intention pasasalamat dulot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Pasaho family, Evangelina Tan Herrera, Lolita Tan, Aaron James Convencido, Mr. and Mrs. Antonio Sericos and family, Novo Cledoro, Edgardo and Gisosa Ragudon and family, Domino family, petition for good health and full recovery of Mr. A. Joaquin C. Tan, good health and full recovery of Christy and Elmer Hildebrand, good health of Crystalline Jane Boban, Rodrigo San Miguel and family, Edgardo and Jesus Saragadon and family, Leoneda Gaite America. Special intention for bar exam of Rita Banquelio, Rachel Sardenio, Francis Buenconsijo, Chelsea Ella Basto, Mrs. Ninita Gomez and family, Domeno family, Mark Brenyas, Kay Pradis. Siringman sa pagpamibikang kalag, orog na sa kalag ni Jade, Joy, Jesus, Aurora, Efren, Natividad, Jeronimo, Crusaldo, Rosario, Porita, Ana, Pedro, Bonifacio, Concisa, Dominador, Visitacion, Alan, Emma Rosalino, Marieta, Romar, Mariano Jr., Corazon, Benhor Crichelen, Jerry Bonifacio, Santos Charles, Matthew, Salustiano Jr., Andrew, Francisco, Julieta, Ernesto, Erlinda, Juan. Sa gabos na mga kalag, dulot ni Mary and Hans Emmanuel, Domino family, Leno family, Lolita Fidel, Ima Martinez, Teresita Romero, Rodrigo San Miguel and family. Salamat po.
Sa giraray, Diyos maray na aga po sa indugabos, banwaan ng Diyos. Ngunyan yaon kita sa ika-14 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang presenteng kinaaban nakakalingaw na kan tunay na kahulugan, kan banal na kasuratan asin kan satuyang pagtubod. Ang satuyang selebrasyon sa Domingong ini, kasabay ang National Catechetical Day. Lugod magirumduman asin tawan nyatong halaga, ang katekismo asin ang satuyang mga katekista. Sinda saro sa mga pundasyon na nagpapakusog kan satuyang pagtubod. Matindo po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa na pamamayuhan ni Reverend Father Erwin Pira. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Cristo ang kaguranglantaan pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Mamibi kita. Hilinga kami, O Diyos, kaglalang asin kagsakop kan gabos na bagay, asin tanganing mamatean mi an bunga kan sa imo pagkaherak. Itugot mo kaming maglingkod sa imo sa bilog na puso. Uli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaimo mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw po. Sa enot na babasahon, buksan niya to ang satuyang sadiri, para sa kagurangnan as hindi matakot hulita siya ang satuyang kasurog. Hemation po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurang ng Diyos ang nagtaos ako nin pakasabot, asinday ako nagre-rebuilde o nagtatalikod sa iya. Hinubaan ko ang sakong likod para sa mga parahampak. Dai ko sinda pinugol kan ako sa indang pag-ulog-ulogon. Kanan sakong barabas sa indang rabmuton. Asin kan pagkuspaaninda ang sakong lalawgon. Alagad dai ko makukulugan kan sa indang pag-ulog-ulog. Huli ta tinatabangan ako kan kagurang ng Diyos. Inaandam ko ang sakong sadiri sa pagtios kan mga iyan. Aram kong day ako mapapasupog, huli taharani ang Diyos. Asin patutuuhan niya na mayo akong kasalan. Igwa daw nin mga ngahas na magsumbong tumang sa kuya. Duman kami maghilingan sa korte, darahon niya ang sa iyang sumbong. Ang kagurang ng Diyos mismo ang nagsusurog sako. Si Isay ang makakapatutuo na may sala ako. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Malakaw ako sa atubang kang kagurangnan, sa runa nin mga buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa runain mga buhay. Namumutan ko ang kagurangnan, huli ta dinanagog niya ang sakong tingog, asin mga pakimaherap. Dinanagog niya ako, kaya mag-aapod ako sa iya, sagkod na ako may buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa runain mga buhay. Napapalibutan ako kan mga siod nin kagadanganan. Pinugol ako kan kasakitan nin siol. Napano ako nin takot asin kahandalan. Dangan nagapod ako sa kagurangnan. Ligtasan ang sakong buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa runain mga buhay. An kagurangnan maugayon asin matanos. Mahiherakon an satong Diyos. Iniingatan in kagurangnan ang mga mayong sukat, kan ako nasa pag-alaman, ako sa iyang ilinigtas. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa runain mga buhay. Ilinigtas ako kan kagurangnan sa kagadanan, pinahid niya ang sakong mga luha, asin ilinikay niya ang sakong bitis, asin ilinikay ang mga bitis ko sa pagkasingkog. Kaya naglalakaw ako sa atubang nin kagurangnan, sa daga kan mga buhay. Malakaw ako sa atubang kan kagurangnan, sa runain mga buhay. An babasahon iniimbitaran kita ng mga Kristiyano na ang pagtubod ipahiling sa gibo. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Mga tugang, anong pakinabang kan tawo na minasabing igwasyanin pagtubod, alagad mayo nin ipinapahiling ng mga gibo? Ikakaligtas daw siya kan pagtubod na iyan? Halimbawa, igwanin sarong tugang na lalaki o babae na nangangaipon nin gubing o nin kakanon. Ano ang karahayan kung sabihan lang nindo siya? Lakaw na sa katoninongan, magkaigwa ka man lugod nin gubing asin kakanon, kundi iman nindo siya tatawan kan sa iyang kaipohan. Siring man kaiyan ang pagtubod, kun igwanin pagtubod alaga da iman ay hiling sa gibo, ang pagtubod na iyan gadan.
Alagad igwanin masabi, igwa kanin pagtubod, ako igwanin gibo. Ang sakuyang simbag iyoy ni. Pahilingan sa ko kung paanong magkaigwa kanin pagtubod na mayo ning gibo. Ipapahiling ko man sa imo ang sakuyang pagtubod sa paagi kan sa kong mga gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpasiring si Jesus asin ang mga disipulo sa mga baryo kan Cesarea Pilipos. Kana sa dalan pasinda, hinapot niya sinda. Ano ang sabi kan mga tao? Si Isay daa ako. Nagsimbag sinda, may mga nagsasabing ika si Juan Bautista. Ang iba nagsasabing ika si Elias. Ang iba naman nagsasabi sa mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa Indo si Isay ako. Nagsimbag si Pedro, ika an Kristo. Dangan pinagbutan niya sinda na daiipanabi kun ki Isay man, kun si Isay siya. Sinabihan ni Jesus ang mga disipulo niya, Anaki nin tawo dapat na mag-agi nin dakol na kasakitan, isikwal kan mga kamagurangan, kan mga puon na padi asin kan mga paratukdo kan katugunan, dangan ipagadan. Alagad sa ikatulong aldaw, mabubuhay siya liwat. Ipinaliwanag nin marhay an bagay na ini, ni Jesus an nin marhay an mga bagay na ini sa mga disipulos. Isiniblag siya ni Pedro sa iba sa katinuyaw. Alagad inatubang ni Jesus an sa iyang mga disipulo dangan inanggutan si Pedro, Rumayo ka sako, Satanas. Hulitaan iniisip mo ba kung Diyos kundi sa tao? Dangan inapod ni Jesus ang mga tao sa kaan sa iyang mga disipulo asin sinabihan, An si Isay man na buot magsunod sako, kaipuhan ni lingawan niya an sa diri niyang buhay. Magpaasan kan sa iyang krus, asin magsunod sako. Hulitaan si Isay man na namumuot, magligtas kan sa iyang buhay, mawawaran ka iyan. Alagad an si Isay man na mawaran kan sa iyang buhay, dahil sako asin dahil sa ebanghelyo, magkakamit ka iyan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos marhay na aga sa sain, lugabos mga tugang. Yao na kita sa ika-24 Domingo sa ordinaryong panahon. Asinaan sa tuyang mga pagbasa, sarong pangapudan sa satuya, sa paghurup-hurup, kan hararom nakahulugan, kan satuyang pagkamidbid sa satuyang kagurangnan. Tanganing ini ang magindalan na magkaigwa kita nin hararom na relasyon sa iya. Mga tugang, dai sa nakita makontento, namidbid niya to ang Diyos sa iyang ngaran.
usa kun ano man an sa iyang naging misyon digdi sa kinaban bilang sa tuyang paratubos. Kinakaipuhan na an sa tuyang pagkamidbid asin relasyon magdara sa satuya sa pagbabago. Asin ini minaagyat man sa sato na magin mga saksi sa paagi kan satuyang mga gibo. Sa ebanghelyo na satuyang nadangog ngunyan, hinapot kan kagurangnan an mga disipulos, kunbaga si Isay siya, susog sa pagkamidbid kan ibang tao. Manlain-lain an sa indang naging kasimbagan. Alagad kan hinapot na niya, kung sa Isay siya susog sa pagkamidbid ninda, si Pedro tulos na nakapagsimbag na ikaan Kristo. Aram niya to mga tugang na si Pedro, minsan minasimbag o minataram nin mga bagay na paburo bigla, na minsan dai niya pinag-iisipan an sa iyang itinataram. Alagad sa pagkakataon na ini, pano nin pagtubod na ipinahayag niya kung si Isay an kagurangnan para sa iya. Si Kristo na sa iyang Mesiyas. Mga tugang, ining kahaputan kan kagurangnan sa mga disipulos, iyo man ang dapat na ihinahapot niya to sa satuyang mga buhay. Kahaputan na kaipuhan niya tong simbagon. Ninhulita ini mahalaga sa satuyang paglakaw bilang nagtutubod sa iya. Ano ang sinasabi sa sakuya kan sakuyang pagtubod? Si Isay para sa sakuya, si Hesukristo. Dahil sa na dapat na midbid niya to siya. Susog sa sinasabi kan ibang tao. Susog sa sinasabi kan sa tong pamilya. Susog sa sinasabi kan sa tuyang simbahan. Umagin kan sa tuyang kinaban. Taan mahalaga mga tugang, bako sanaan pakamidbid, kundi an personal na relasyon sa satuyang mahal na Diyos. Tatotoo, dakulon man kitang manudan kung kita maadal sa teolohiya. Dakul man kitang nanudan susog sa mga katikismo. Matuom man yato ang gabos na mga pamibi asin katukdoan kan simbahan. Masaysay man yato ang gabos na doktrina kan sa tuyang Kristiyanong pagtubod. Alagad an mga ini mayo nin halaga kun mayo kitang hararom asin personal na relasyon sa satuyang kagurangnan. An mga ini dapat maging tabang niyato. Taan pagtubod mga tugang, it is not about intellectual assent o sa pag-iisip sana. Ang pagtubod, enot sa gabos dapat nagahali sa kairaruman kan sa tuyang mga puso. Takun ang pagtubod niyato o kan pagkamidbid niyato sa Diyos,
iyo sangaran sana. Hababaw sana iyan. Kung siya aram niya to na iyo an para tubos o an Mesiyas, dahil niya to maaaraman kung papano niya ginibo ang pagtubos. Ta siya bako sa na Mesiyas, siya man ang nagsasakit na surugoon, na nagpasan kan krus, asin nag-aalok sa sato na magsunod sa iya. Sa pagkamidbid niya to sa satuyang kagurangnan, inaalok kita sa sarong relasyon na nangangaipo nin pagdusay, pagtitiwala, asin pagsakripisyo, na magdadara sa satuya na lingawan an satong mga sadiri, asin magpasan kan satuyang mga krus, asin sumunod sa iya. Kaya ang enot na pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, tinatawan kita nin konkretong ladawan kung ano ang aagihan ni Jesus bilang Mesiyas. Siya ang nagsasakit na surugoon. Dinadangog ang tingog kan Diyos, asin danay na naging masinunod-sunod sa tahaw kan mga kasakitan na sa iyang inagihan. Sabi kan propeta, aga-aga pinupukaw niya ako tanganing magdangog kan itutukdo niya. Ang kagurangnan Diyos ang nagtataos ako nin pakasabot. Asinday ako nagrebelde o nagtalikod sa iya. Ang nagsasakit na surugoon dai nag-iwas sa kulog o kasusupgan, kundi idinusay niya an sa iyang pagtitiwala sa kabutan kan mahal na Diyos, na may pagsarig na ang Diyos susurugon asin tatabangan siya. Mga tugang sa satuyang relasyon sa kagurangnan, inaapudan kita na maglakaw sa dalan na sa iyang linakawan. Pano nin mapakumbabang pagsunod, asin pagtitiwala. Anhararom na pakamidbid kay Jesus, nangangahulugan na andam kitang makisumaro sa iyang pagsakit, asin magtiwala sa plano asin kabutan kan Diyos, mas kinangani daita ini nasasabutan. Taminsan iyo ini an makamundong katotohan sa sato. Sa panahonin kaugmahan, minsan nalilingawan niya to ang Diyos. Pagpanahonanin kasakitan asin kadipisilan, totoo nagigirumduman niya to ang Diyos. Alagad bako tanganing magdulok sa iya, asin maghagad din tabang. Minsan nagigirumduman niya to ang Diyos, tanganing kulibaton siya. Tanganing sumbatan siya. Kagurangnan, sabi mo, pag nagsunod ako sa imo, magiging marahay ang sakuyang buhay. Dahil managsabi ka anaan kagurangnan. Tasabi niya ngani sa Ebanghelyo ngunyan, an si Isay na buot na magsunod sako, magpaasan kan sa iyang krus, lingawan an sa diring. Siring man sinabi niya sa saruk man na Ebanghelyo, sa mga nagmamaot niya kuta ng maging disipulo,
an mga amid may lungga na lalaugan, an mga gamgam may mga salagan alagad, an aki nin tawo mayo nin mauulian, ni ulunan, tanganing ikapahingaloan sa iyang pagal na hawak. Parte kan buhay kan Kristiyano ang pagsakit. There is no victory without the cross. Inian sa tuyang pakatandaan. Sa paagikan sa tuyang pagtitiwala, asin pagdusay, mamimidbidan niya to si Jesus. Bako sana bilang sarong kagurangnan. Bako sana na siya Diyos na makapangyarihan. Kundi siya ang Diyos na nagpakumbaba, na nagdara sa iya na idusayan sa iyang sadiring buhay, magsakit asin magadan, para sa satuyang kaligtasan. Mga tugang, kung sinasabi niya to, namidbid niya to si Kristo, dapat ang satuyang pakamidbid sa iya, magdaraman sa sato na magdusay kan sadiri para sa kahadian niya. Taan pagtubod, daisa na mahihiling sa hayag na pagsaksi nin pagtaram. Kundi urog sa gabos, ini nag-aagyat sa sato sa pusog na pagsabuhay kan katukdoan kan kagurangnan, sa paagi kan sa tuyang mga gibo. Pinapagirumdum kita ni San Santiago sa ikadwang pagbasa ngunyan, na dapat an sa tuyang pakamidbid asin an pagtubod niya to ki Kristo, nahihiling sa mga gawi kan sarong Kristiyano. Sabi niya, siring man kaiyan ang pagtubod. Kunigwanin pagtubod alagad da iman nahihiling sa gibo, ang pagtubod na iyan gadan. Faith without works is dead. Kung an kagurangnan na sa tuyang minimidbid asin tinutubod, nagpakumbaba asin nagdusay kan buhay, asin naging lingkod sa sato gabos. Kita man inaapudan na mabuhay na siring. An satuyang pagkamidbid ki Kristo iulugod an magdara sa satuya na magdangog sa iyang tingog, siring kanagsasakit na surugoon. Magsunod sa iyang dalan sa pagpasanyato kan sa tuyang mga krus. Asin ipahiling sa katawuhan na ang sa tuyang pagtubod mahihiling sa pusog na mga gawi nin pagkamuot. Lugod sa pagdulok niya to sa iyang altar, ngunya na aldaw. Hagadon niya to an mga biyaya, tanganing magikitang mga marhay na disipulo kan kagurangnan. Dahil sa namidbid siya sa iyang ngaran, kundi lugod, sa lambang pag-ako niya to kan sa iyang hawak asin dugo. Nagrararom an sa tuyang relasyon sa iya. Relasyon na dinadaraman niya to sa pakikipagrelasyon sa satuyang kapwa. Dapat sa pagluwas niya to digdi sa iyang harong, daradaran niya to an sa iyang presensya.
Daita lang siya midbid, kundi nabubuhay siya sa lambang saro sa satuya. Asin ini mahihiling sana sa satuyang mga gawi. Kung si Kristo danay nayaon sa sato, lugod an mga gibon yato, siring man sa satuyang kagurangnan. Naglilingkod, nagdudusay kan sa diri para sa kahadean kan Diyos. Matindog kita, asin ipahayag niya to an satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki iday nilalang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, Asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli ka ni Espiritu Santo kiberen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean dahil katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagdaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mantang nagdadanay kitang maimbod sa Ebanghelyo na nagsasadol sa to na magpatindog kan sa tong espiritual na erokan sa masarig na gapo, mamibi kita sa Ama. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, maging tanda ka nakakaumay na gibo ni Kristo, sa pagataman sa mga naghehelang sa hawak, isip asin kalag, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga doktor asin mga nurse, asin gabos na nagataman sa mga naghehelang, ipamati ang pagmakulog asin kabuotan ni Jesus sa saindang pagataman kan mga kasaraditan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makatabang kita sa pagranga kan mga pusong nakulugan, sa paagi kan sa tuyang karahayan asin pakidumamay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin nagsasakit, maranga asin matabangan kan sa indang pamilya, mga katuod asin kahimanwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong mga gadan, magugma sagkod paman sa premyo kan sa indang pagtubod, sa bagong buhay ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming magpadago sa pagsarig sa imo, asin sa pagtubod sa nakakaumay na kapangyarihan kan sa imong aki, na nagbubulong kan sa muyang mga kakundian, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayian sa mong mga pag-arang asin kahiraking ako a ining mga pagdulot kan sa imong nasasangkuban. Tanganing an dinulot din lambang saro sa kaumawan kan sa imong ngaran, magdara sa gabos sa kaligtasan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan sa magpasalamat sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaibakan mga angeles sa sinarkangheles, kaibakan mga trono sa sindominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Kagurang na ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala ka ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kali sa singgiraray, pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, hasinkan sa mong Obispo si Joel, hasinkan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, han gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Namon yaon ka sa langit, Panginoon, ang ngaran mo, magdatungan kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit, ansa mong kakanon sa parwalang, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Pag nasa sugo, agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Heso Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaboronyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Pagsala ka na ako sa Uyan, Cordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, maumayan.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami sa dirihon lugod, ansa mo yang mga isip asinhawak, kan gawi nin langit no na balaog, tanganing bako ansa mo yang buot, kundi an bunga kaini, iyo an mangurog sa mo. Uli ki Kristo sa mong kagurang na. Amen. Salve Regina. Misericordes oculos ad nos converte, et Iesu benedictum fructum ventris tui. O clemens, O dulcis. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus animam, ut dignum Spiritu habitaculum ipici miretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Matukaw po para sa mga paising. Enot and Couples for Christ, sarong Catholic Religious Organization, minaimbitar sa gabos na mag-aragom, urog na sa Barangay Lourdes, na magpartisipar kan Christian Life Program, na ginigibo, ngunya na bulan kan Setyembre, kada Domingo sa oras na 1:30 nin pagkahapon. Ini mga tugang ginigibo sa Lourdes Chapel, kan Lourdes Tiwi Albay. Ang programang ini makakatabang na mapakusog ang relasyon nin magagom, asin pamilya sa lambang saro, asin urog sa gabos sa mahal na Diyos. Ikadwa, kung anidad mo 12 anyos pataas, asin maot mo na maglingkod sa paaginin pagkanta, asin pagtugtog para sa kagurangnan, bukas ang Parish Music Ministry para sa imo. Magpalista sa opisina o magrani sa kiisay man na miyembro kan choir sa parokya. Ikatulo, ang Santuario Diocesano ni Nuestra Señora de Salvacion, anharungkan sa tong mahal na ina, nangangaipo sa indong tabang, tanganing mapakarahay asin mapagayon ang simbahan asin ang mga pasilidad kaini. Pwede ka mong makatabang sa paaginin alkansyanin pagkamuot. Available po ini sa parish office sa kantidad na 100 pesos. Sa pagbalik nindo sa sunod na taon o sa mahalagang okasyon kan sa indong buhay, magayon na maidulot nindo ining alkansya bilang tanda kan sa indong debosyon asin pagmakulog sa harong nin mahal na ina. Pwede man kamong magdonar direkta sa opisina o magbakal nin souvenir shirts asin devotional images ni ina sa Shrine Souvenir Shop. Matindog na po kita.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva!